ni tin ISUA nen ngai thatu zong te in zawain tuk chu anwam vek ule tukina tlana kan ngai thlak hole tur chu Tawrhna Kaltlangin i Damchhan i Thei ti ani donani ani chuan shiom tuar tu chu a shiom na mangin ati chuaka ne chia na mangin abeng ati wara jopa bung som thum paruk chang som panga ishiat mia lovin pathianin inun hi akai shwai dei to a thufing te bung som paruk chang kwa chuan mishing ril ru in akong arwa manchina akepen ero chulal pan na shwai chin atiani pathian chuan athu manga ka ishwai che adua Bible chiara zirchin hi kan mamo ani berfo mitam tak chuan Bible chiarnan hun kan mangklem ema kung danga pathian min shwai dan chu Tawrhna mang hi ani chok jopa bung som thum paruk chang som panga chuan ani chuan shiom tuar tu chu a shiom na mangin ati chuaka ne chia na mangin abeng ati wara ati a engwangin nge sakor kama thir bar anda sakisya sakor nom na turani mia lava akhal tu chuan kong danga a shwai theinan sakor Tawrhna kha amang changkai chin chutiang chia chuan Tawrhna chuan kong thara a shwai fo chin che lal Davida chuan pathianin a Tawrhna manga kong ako muin a shwai du ani ti a hriat khan chu a Tawrhna wang chuan alom litling ta zo kani i thuruat te chu kazir theinan ti shioma kalo kha katana tha ani ti in alo soi hial C.S. Lewis chuan kan hlimna hi chuan pathian hi zoite inaron chonga kan shiomna ero chuan ring takin aron soi thungani ati a Tawrhna hi pathian aurin na ani a Tawrhna omna chuan akalsan lowang che Tawrhna chu achia emo acha emo khoya changa local po ni se pathianin i Damchhan shiatir na tur che in amang le hlau thei Polan korin ko shan nat na le shiom tuar tu te ne na heti hiana soya tu na chuan kalomani ti lungaya in omawanga ni lova sim na tura in lungaya wangin na ni zoke keima ani awanga engma in chan lo na turin pathian du zong anga ti lungain in omsi a ti inalo soya natna itorawang khan ilom kher lawanga ilom kher angai boklo ama ero chu natna mang chuan pathianin kong dika ashwai theina tur chele thil ala pek tur che awang po in lom thu soi lo thlang zel ro ngai thatu zong te kan thungai thlak telal pan kan zatan malmin som sak cheu ro se amen